Куриськонъёсты 10 часын кутыны кутскизы, нош приёмной комиссия дорын вазь ӵукнаысен ик ини трос калык люкаськиз. Кызьы тодмо луиз, анай-атайёс вордӥськонысен ини гимназия дорын уен-нуналэн черодын сылӥзы. Гимназиез туж ушъяло ми палан татын, школаос палан, кудӥз матын. Милемлы та матын на та школа. И удмурт кылын гуртын вераськиськом, пиналмы но удмурт кылэз вала. Милям со огназ мед со луоз носитель удмуртского языка. Может, в дальнейшем кулэ но уз луы, но со мед тодоз аслэсьтыз выжыоссэ. Куриськонъёсты электрон амалэн кутон сӧзнэт но 10 часын ик ужаны кутскиз, но вазиськонъёс вазенгес ик вуыны кутскизы ини. Янгыше усизы, малы ке шуоно, 10 часысен гинэ кутске приём заявлений. Кин тани одӥг секундлы, доля секундлы вазьгес лэзиз, соослы отказ гожтыны тани мон али дэмласько. Нырысетӥ минутаз тани, 10 часысен одӥг минут куспын ваньзы вуозы. Мукетъёсызлы опять отказ гожтоно ни. Малы таӵе вожвылъяськон кылдӥз? Гимназилэн нылпи садъёсысьтыз туэ 47 пиналъёс пото. Отысь 36-ез тодон-валан басьтонзэс татын ик азьланьтыны малпазы. Озьы палэнысь мылкыд карисьёслы 14 инты гинэ кылиз. Валамон ини, вань мылкыд карисьёс отчы шедьыны ӧз быгатэ. Соин ик анай-атайёс ужпумез сэрттон-пертчонъя мукет амалъёс утчаны чектӥзы. Удмурт калыкез ӝутны понна кулэ вал одӥг класс ещё дополнительно усьтыны, мед луоз гимназиын удмуртъёслэсь одӥг дополнительный класс. Мылкыд карисьёс трос, и арысь аре со только тросгес луо. Но гимназия анай-атайёслэсь та куронзэс быдэстыны уг быгаты. Кык фактор. Нырысь ик инты ӧвӧл, кыкетӥез, госзадание коньдон висъямын ини, и асьме ресурсмес кыскыса, поттыса, та классэз, куинетӥ классэз ми дышетыны кулэ соосты. Асьтэос тодӥськоды со, коньдон, уждун коньдон но, ведь, кабинет но, оборудовать но сое карыны кулэ. Вот соин ик, конечно, мон, ну, шумпотыса усьтысал куинетӥ классэз, но луонлык ӧвӧл. Электрон амалэн вуэм вазиськонъёсты эскерон, нош соос сюосын вуизы, азьланьтӥськоз на. Кинлы Кузебай Герд нимо гимназиын тодон-валан люканы, нош кинлы мукет дышетсконниосты утчаны, тодмо луоз матысь нуналъёсы. Юргис Алексеев, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.